sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg. Maminsan pa'y, pagyamanan da kayo manan amin kadagiti komentaryo, ket namnamaan nyo anabasa mi amin dagita. Sapay kumata di kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay a drama tayo. Ti pakasaritaan nga intay drama ita, ket nagapo kanipagayam tayo a Benson, manipod kawayan Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilinged na kumalatan itinagan a Benson, tubuak ti kawayan Isabela. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay to'y padas ko, ajak tupulos malipatan. Daytoy ket tinagbalin at rato ti amak kanyak manipod pimanaw ti inak. Siyak ti inauna kada kami adwa nga agkabsat. Ngem tinasakit adda paborito ti amami. Jakmat ket di mapabasol ti amak ngamin adayo a nasirsirib ti kabsat ko. Kanayon a makaawat kadagiti awards iti pagadalan. Idinto ta siya ket awan apulos. Agngangabit pay kit di idi dagiti grades ko. Ngem kit di adamat dagiti banag wenno pasamak a malagip ko a nagbalinmet daytoy a nasayaat nga ama kanyak. Isu na laeng tanamin pinsan ti panagbaliw na idi pimmanaw ti inami. Nagsina dagiti dadakkel mi gaputa simurot kano ti inami iti sabali a lalaki. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Adto iti grades ko iti second grading, oh. Nan? Kita man, China? Wow! Very good, anak ko. Nagngangato dagiti grades mo, ah. Oh, sika nga yung Mat Benson. Ayan ti card mo. Adto'y tatang. Ne, anya matan dagiti a grade mo? Puro matuwasay. Ay unay kan. Sika ti inauna. Ngem kastoy ti gradom. Imbag pay daytoy adim tanag nga to ti grades na. Sika nga inauna. Ay apo. Anya nga dagitoy? Basura? Tatang. Anwak nga dagitoy, ha? Oh, atoy. Ibilang mo kit din day takard. Isu pay a basura. Ha? Tatang? Hoy, di kag sangit-sangit, nay. Tunukon ungtan ka manan. Agadal ka kit diyan na imbag. Mawatam! Tatang. Ay, ta. Kalpas ko nga inugasan lang itinanganan mi. Ay, ikabil ko iti kabinet. Hala, awanan. Sorry, Manong. Kita mo, nabuong ti baso. Sikang tumat. Jakmat inggagara, Manong. Agpaubang ako makan ka. Ano ti mapaspasamang kitoy? Ah, Ano tinanggi ko na buong? kuha, tatang. Tatang, saan asyak? Talaga ka di nga awan nasayat nga aramid mo, sika, Benson? Panaginaw lang, ngam di mo pa'y maramid iti nasayat. Tatang. Tatang, anya pa lang tiraramidam. Asino ti uray mamang dalos ka na kita? Siyak! Ha? Di ka tunga nga dita, nay. Dalosam day ta na imbag. Siguraduam nga awan tinabati ariduma. Ang mga numatudok ti sa kati adim. Nawaram.
man, tatang. Sige, dalusakon. Alasina, umay kan. Bayam ditan ni manong mo. Talinisan na ti binuong na abaso. Benson, Barok. Auntie. Ni, apay nagsangsangit ka. Apayakas dyan ni tatang kanyak. Ha? Kanayon nagngawngtan. Ha? Ay, kwa. Amangan no adala ang parikot ti amo mo. Iso akas dyan. Pasensya amlat na kuman. Ha? Ibagayo man tipod na, auntie. Ha? Ni, anya nga'y kumaakinapod mo ti ibagakan ka, Barok. San naksamot nga anak ni tatang? Sa malin samot di amak. Ah, isus, tila malablabid mo mo't maubing. Saan apod no dayta? Anak na ka ni Manong Arturo Benson. Apay nga ron natin na kay kayat. Apay nga anisinan ti kay kayat na. Apay nga kanayon nagngawngtan. Saan aga po ta ka na yun nakangaungtan ni tatang mo? Kat saan na kan nga anak? Di ka kumaagi mula iti sakit tinakam. Lukas di naungungtan na kawan. Kas di lang siguro ti pamuspusan na amang disiplina kada kayo nga anak na. Nangrunakan ka, tasikat ti inauna. Kasta nga tante. Wan, masigurado nga ipatpatig na ka ni tatang mo, Benson Barok. No apay mat ngamin akas di titratom kini Benson Manong. Awan mat mading aramidan di uping. Nakasingsing patupay. Malaksid iti dayta, nagagat pay nga ubing. Imay kakadi dito'y balay tapno may naksermonan si Camilla. Manong Arturo, ibagbagak laang tipod no. Anak mo da Benson kansina. Anak yu kin ni Manang Alicia. Rumbeng na laang ngarod kuma nga agpada ti panang tratom kadagiti agkapsat. Saan kat amas kay kayat mo Jamaysa? Di nakman isuro Amelia ta amok ter aramidag. Ang Manong. Nuawanan ti daddo masapol mo kun ibagam. Agawid kan. Manong. Amo madyak kayat nga damang bibiyang kanyak. Nang runa no may papan kadagiti anak ko. Amok ter aramidag kunak manen. At ang trabaho. Naawat kas may sa manager iti bangko. Kamaudyanan na. Makatulong ak matlaangan kadagiti masapsang pulyo dito'y balay. Kasta ya. Ay kit nasaya at ngaron balasang ka. Siga ngay mo't binsaon. Kano ka mata makabirok iti trabaho? Kuwatatang. Imbag pa ito'y adim. Adayo na disdiskarte nga mitisi ka. Siga pa'y kidya lalaki, ti pulo sa di mo amo ti agdiskarte. No, sino mo ti malalama? Ala ni tatang, kanayon yung matpiman adilawan ni Manong. Makabirok tulat tamot Ay, nagado mga minti mabalin di nga alaan na kurso. Gamday ta pala agriculture ti nala na. Anya nga iti trabaho apakaibatugam iti dayta a kurso Benson. Agtalon! Imbes amang opisina ka kumaitan. Awan na. Tanabapalang bita kurso ting graduate mo. Relax ka kadilaan, tatang. Tapusong. Oh. Ang mga no anya pwede mapasama ka na kayo. Ken di ko matagibasitan tinalpas ko a kurso tatang. Tanya tigat mo, idayaw ka. Ibagak nga ay na, agyaman anak ko, kasjay. Agyaman ta nakagraduate ka, kasjay. Kaya nag-graduate ka iti kurso mga agriculture. Ano usam ti agtalon manan? Kasta ka di ti kayat mo amang gagan? Tatang? Huston, Manong. Di kan sumumbat. Ala, mangantayukit din. Lagi pa nyo asaan anasaya at agsubang iti sangwanan ti panganan. Aha, makapawag ganas ang mga nukas to'y laang. Nakaad-adayo manan ti nakaiturungan ti imatang mo, Benson Barok.
Auntie, Apay ka di manan. jaklat na matukod na panunutan. No, apay nga ging gaita. Katkas jaylat tatitrato ni tatang kanyak. Ha? Jak pa'y marik na ti panangis sakit na kanyak. Imbis ngayon courage nak. Saan met? Kasla pa ibabanak kit di. Benson, Barok. Ni Sina lati kanayon na makit kita. Ni Sina, iso tinalaing. Iso lati na sirib iti amin na banag. Ni Sina lang ti anak na. Ha? Kanayon na ka mapagkumparahan. Noon niya dagiti achievements ni Sina. Ti kayat na. Kas mat kanyak. Apay, narigat ka di nga awatan na sabali ni Sina. Kat sabali akmat. Agsabali kami kadag iti hilig. Agsabali kami iti kayat wano kabailan nga ramidan. Kas na ko nakidinken ka, Barok. Di ka kumaagimula iti sakitin akam iti amayo. Day talaang siguro ti pamuspusan na. Tapno agbalin kanto anabaligi iti biyag. Gapot amang opisina ni Sina. Kayat na amang opisina akmat. Di na kayat ti kursok ng agrikulture. Gapot pa nagtalon lang kanumet ti pakaibatungan day ta kurso. Ibaba na laon ti panagtalon. Kaslasaan mo't nga iso ti trabaho na. Anya, ay sus, ala, di ka madanagan. Kasaritak tumanin ni Manong Arturo. Ala, di kan aglidayuan. Panunutam latan apa ng disiplina na laeng kan katikas jay ngar aramiten na. Mamati ak nga agbaliw tumot laeng ti amayo, Barok. Mapasamak to pa nga taday ta, auntie. Wen, basta itultuloy mo ti agsingsingpat, Barok. Oray kas di akanayon na kangaungtan. Pakita am latta iti nasayaat. Respeto am latta. Ngamin, iso ti amam. Tatang, ni Kenneth. Boyfriend ko. Kenneth. Iso ni tatang ko. Hello? Maragsa ka na kamakam mo iti amati girlfriend ka? Nakatatar kayo gamit iti personal. Agyaman na, Kenneth Barok. Uray si kabait. Nakatataer ka. Talagaan na lang agpili ti anak ko Siyempre mo ta. Ado nga rin dagiti manging bagbagang agbagay kami iti anak mo. Ngamin, napintas. Ganun gwapo akmat. Aywan, imay kami. Ta umay-may bagang agkalaysa kami kanisina. Agkalaysa kayon ko na. Wan tatang. Sorry no kala at dahito a decision mi. Ngam ay ayatan mi titunggal maysa. Diyak kayat ama po kaw ni Kenneth itibiyag ko. Iso ana pagnumon min ti panagkalaysa mi. Anya, anak kao. Awan mat siguro ti parikot. Balasang ti anak mo. Baro akmat. Iso nga uwan nugot kayon. Di kagdanag. Tasya kung ti makamoy ti amin. Saan kayo nga gastos? Hello, Benson. Imbaglaangan tayo mawag ka. Awagan ka kumamot laang kat. Kasta ka di, auntie. Kagap-gapok lang iti trabaho. Kinapud nun Adak ngamin ita dito'y balayo. Ang kaslawan mo tao. Nakasara ngamin ti gate yo. Iso nga inawagan ka. Ay nabarok, naatake ti amayo. Iso nga intaray mi ada akos dito ospital. Anya? Kumusta ni tatang, auntie? Kaasi ti apo, medyo okay matan. Iso na laang tadi na pa'y maikuti ti kanigid nga ima kansakan Masapol nga therapy ti amayo. Tinasayaat, agdiretsukan dito'y Barok. Sige, auntie. Umaya ka dagos dita. Sige Barok, urayan da kan dito'y. Anya? Ijay kayon balay da Kenneth nga agnaid ko nam Sina. Wan manong, masikugak nga minan. Kat kinunati inana, ana sa isaya at no ijay kami nga agnaan. Itikas na, mabantayan na ti panagsikug ko. Agam Sina, amumot ang masakit ni tatang. Asino nga iti mga iwan kan kuana? Asino nga iti kadwana dito'y balay? Amumot nga da trabaho. Oh, di si kan ti mga iwan kan kwa na manong. Anya?
Agikat kan iti trabaho. Di kagda nagtasustentuan kayo met. Ibagakin ni Kenneth, tamangted kami iti pang allowance yung. Ha? Yaklakit di kayat ti agaywan iti may sa abaldado. Iso asikan ti mga iwan kinitatang Manong Benson. Anya? Talaga ka day, panawan na kahon. Sina anak ko. Pasensya kayong tatang. Iji kamin balay mingag nad. Iti kasta, mabantayan ti inak ti panagsikog di sina. Pudnuti ko na ni Kenneth, tatang. Sina. Pasensya kayon. Ngumjak ka ba ilan ti mga iwan kada kayo? Isuan ni Manong Benson latan ti mang kadwa kada kayo dito balay. Di kay agdanag. Ikan kayo mat iti kwartayo. Ikan kayo iti binulan nga allowance yo. Kat da kami ti makaamo iti panagpa-therapy yo. Monak, saan mo tabas na pula pumanaw kayo? Mga siya, tagtalinod kayo dito'y balay. Nagano ti drama yo. Umikan sina, mapantan. Ano pa tinas ka nga ramidak? Diyak ka ti mataktak. Hindi ka naman. Saka sa pulan ni Cortayo. Sila ang mo't presensya yun di masapol ko. Na kayo tiragsak ko, anak ko. Di kaya't ko, nagdidin na tayo sa pamilya. Pinarawan na tayo lang arusan si Inayo. Panawan na kami ni Manong Wabinson. Tatang, saan mo't amabalin nga agdeden na tayo aging gatong palbiyag? Addan pamilya. Iso amasapol alumasin kaming kini Kenneth. Gusto datan ko nakmet. Ala, umikan sina. Sige tatang, mapan kami. Saan? Di na ko mapanawan. Mga simsinahan ako. Tatang. Adak lang dito'y tatang. Ikarik adi kay tupulos panawan. Minsan, Tatang. wakawanan na minsan anak ko. Pakawanan ako, mabaro ko. Tatang. Pakawanan na akin si kinalpit kong ama. Hustong tatang. Hindi kayo nagsangit. Ang mga nonya pati mapasama kada kayo. Ala, agkalma kay lang. Pangasyo. Anya nga iti makunam ita Manong Arturo. No asino ti inululpitam ini. Iso ti mga aywan itakan ka. Ngamin, pinanawan na kamot ti inay aywanan. Insaksakit, indaydayaw, kan impatpatag mo nga anak. Awilya, ading ko. Mababay ng arudan ko ni Benson. Mabain ka, gapo iti saan apata sa apanang tratom kadakwada. Kasta ka di Manong. Nga oray kanayon mo nga ungtan kan ikumpara ken ni Sheena. Kat awan pulos nangag mo asa umanipod kan kwana. Sinapuno na. Kaslan ni Alicia nga minti makikita ak. No makita ni Benson. Gapo ka di tagkakaingas daw unay iti asawan. Wan, sana may libak na ita, ading ko. Ay sus Manong, anya a klase ti panunot dayta. Ginuram ti bukod mo nga anak. Gapula ang takaruprupa na ti inana. Amo ka bidot. Ngamis lang siya mukha pamuspusan. Tapno malipatag ni Alicia. Kentap na may balas ko ti pananglo ko na kaniyak. Ngam sa balim at tinapasaktam. Kan saan lang adayta. Da kayo matlaang nga agamatag sagsagrap iti dayta nga inaramid mo. Da kayo matlaang nga agama ti marigrigatan.
Nang runa unay ito ni Benson. Manong, awan basol ni Benson iti inaramid ni Manang Alicia. Dayta kumati imulam iti panunot mo. Well, baso ko ti amin. Nakasang kama. Gamutan nagpapasak si anak ko ngawanwat basol na. Pagbababawiyak itaan dagit inararamid ko. Diyan mo, no mapakawanak pa ni Benson. Gapo ka dagit isahan anasayat. Nga nararamid ko kanwana. Nasingpot ni Benson, Manong. Gat amok ama pakawan na ka. Panagkunak saan pa imot anala daw ti amin. Agpay pagkakiti. Agpapigsa ka. Iti kasta, maadaan kayo pa iti gundaway. Tapno makapagbanding nga agama. Kat masulnitam dagiti nagkurangam kankwana, Manong Arturo. Kalpasan ti makabulan a panagterapi ni tatang, nagimbag matlaang daytoy. Sinmaranta ket manipod idi mayaten ti trato na kanyak. Nagbalin kami anasinged. Masansan ti panagbanding mi. Pasaray agawid met dito'y balay ti kabsat ko kadwana ti pamilyana. Iti agdama ket adamaten pamilya ket naparaburan kami met iti dua nga anak. Banag a pakaragsakan unay ni tatang. Ngamin saan mi a pinanawan. Ket dito'y kamin balay a nagnaed kadagiti apo ko na. Makita kan mariknak tinalaos a panangipateg na kadagiti anak ko. Inkarik iti bagik ajak tupulos aramiden, wenno iparik na tinagbalin at rato kanyak ti mismo nga amak kadagiti agbalin nga anak ko. Jak matkit din nangimula iti sakit tinakam, ngem no maminsan malagip kulat tamet dagiti inararamid na kanyak. Ngem uray no kasta, ipatpatag ko unay ti amak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Benson. Ken ka pagayam, Benson. Pagyamanak unay ti ingka panangibingla iti kapadasam. Agbalin ko mga adal kadagiti amak ken ina, wenno kadagiti naganak daytoy apakasaritaan ni pagayam tayo a Benson. Ditay ko maagbalin a favoritism. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Patas kumalaeng ti agbalin at rato tayo kadagiti anak ken apo ko tayo. Maipalagip matlaang daytoy kadagiti aunties ken uncles tayo kenda tayo amin. Alakastan pagayam Benson, ket kablaawan ka, ngamin uray kasjay tinapasamak, nagbalin matlaang anaornos tinagbaetan nyo nga agama. Ket ita, naragsak kayon asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Benson, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdenged.